Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita salhuna turpuk jamita di pertanggal pasion na parpudi hubuk dosiat Yohanes bidu 12 ayat sada saharo di ayat dulu sono madido di sini dungi nomari nari asa dapot pesta paskai sahak ma Yesus tuhuta Betania nani inganan ni silat carus na sinunggul ni Yesus yan namate. Jadi di Paulina sida madisi panganon ujuat di ibana si Marta do marhobas silat carus masada dongan namangat disi gabe dibuat si Maria masahati mia nardus na arga na somar saur dimiahi mapak ni Yesus obu nama dibahem mangalapu jadi digohi uap ni miyakima bagasi ulakin majah ayat dulu gabe dibuat si Maria masahati mia nardus na arga na somar saur dimiahi mapak ni Yesus obu nama dibahem mangalapu jadi digohi uap ni miyakima bagasi dosahna dia mau kana hina holongan di bagasan kuarintata Yesus Kristus seorang yang sangat gusar adalah seorang yang menanti-nanti kematian, apalagi nunga ditutuhon ikom mate bana. Dia sangat gusar, dia tidak akan tenang lagi. Idoninna melodong hukuman mate dungi saya didokma tu mana liamma dia pangiduan na parpudi. Saudara-saudara sasitong na dang hamatiani anggo na dikuatirkan dang hamatiani mabain hacit pakilalaan na tapi proses menuju kematian itu sonido Yesus yang sudah tahu pasti dia akan mati alai proses lau menuju tu hamatianido na saya pinikiran ni Yesus sian sisi hajol maun gari ada do kibana namun maniantar salpuhonau panginumanos salpuhonokku do alai dak sakappu sakapmu do. Sebenarnya cawan penderitaan itu, kematian itu sangat menyakitkan bagi dia. Huduhan ibana sayhira mudar hudukna alani hacitna lau mengadupi hamatiani. Dia mau kana hina holongat di bagasan kuarintata Yesus Kristus di bagasat trupukot dirajumi Yesus donang jumonok tiki hama matena jalanunga di botoi mana torop halak martup-tup merencanakan kematian dia alani sisi perdagingon boydora orang semangat Yesus ditiki laudohot tu Jerusalem mamestahon pasca dia mau kana hina ulang torop do jolma naro marpesta tu pesta pasca ai pesta nabel gadui di halak Israel sono do di pasion na perjulu tahun ini kita tidak bisa pasca ke Jerusalem semoga tahun depan kita bisa innalahi dotong molo diluat perserahan nasida sada kerinduan ni nasida mulak tu Jerusalem lau mamestahon pesta pasca ai pesta nabolo dui di nasida alani Jerusalem itu tidak mampu menampung penginapan waktu itu alani do dihamok kana hina holongat di bagasan kuarintata Yesus Kristus penguasa Jerusalem mengizinkan desa-desa sekitar kota Jerusalem sebagai tempat penginapan termasuk Betania.
Alani idang tu Jerusalem Yesus menginap, tu Betania do Yesus menginap sada huta naso masuk tu horong di kota Jerusalem, tapi diizinkan sebagai tempat untuk menginap. Saudara-saudara, mungkin itu bukan secara kebetulan. Dia di Betania, di bagas ni si Lazarus na sinunggul di mana sian namate do si Marta do pariban na si Maria. Allah memang di Jerusalem sudah ada orang merencanakan untuk mencari dia. Di bidu 10 ada ayat 57 di rok, alai nunga dipatikko nakasituan ni malim doho akaparise manangise nau boto inganan ni Yesus ikut dipabotohon asa dapot takupon nasida ibana. Alanidang di Jerusalem Yesus menginap di Betania. Itu benar nak kinga kamang daw takenang, mungkin itu bukan secara kebetulan. Alay nunga sakap ni di bata. Asa unang apala di pesta bolo ni ditakup Yesus. Asa unang gutur na toropi di tiki perayaan Paskah. Maka saudara-saudara, dia menginap di Jerusalem, di Betania, di bagas ni si Lazarus na sinunggul ni Yesus siyan namate. Demo kana hinahulongat di bagasan kuaring totta Yesus Kristus. Aro nakaning ya nahu masjid ketika seseorang itu menunggu ajal. Jadi molongnya dokon difonis dokter atau lema lihat kamu mana tabu-tabui tangga pelilin naik betikini molonin nah dia sudah menunggu ajal. Jalan memang akan dilebung nanian motivasi masih pasahatonna bohama asa semangat, bohama asa mergugu. Alai ditikina di Betaniai ibana adong opat horong manang opat jenis nizolma nama kata itu Yesus taringot tu hamamati ni Yesus manak taringot tu ulau ni Yesus na perjulu ima si Marta. Mungkin kita tahu Marta itu kesibukannya ringgas ni rohana dihobasi imana do nasa nariko di Yesus asa mangan alani ro ibagasat turpukon dungiono Maria sadapo pesta Paskah sahak ma Yesus jadi di Paulina sida madisi panganon ujuan di ibana mereka menjamu Yesus. Cuman ya persoalan nanti kiri dok si Marta tu si Maria Tuhan dok ko peribaki dok ko si Maria saya didongani au unang tenak-tenang imana udul ya saudara-saudara ya jangan dong masalah di ulau ni si Marta tapi dia keberatan dengan Maria ketika Maria itu berbincang-bincang dengan Yesus. Oke tipe ni si Maria para di si Marta para di si panganon di Yesus. Napa dua kon dicatut do di sini nama Lazarus. Jala tangapala binoto di paingok Yohanes do di si Lazarus na sinunggul ni Yesus siyan namate. Malu tayong trupu jami tata narimingui jolo di babaki Yesus do si Lazarus siyan namate dunginak ko matu Jerusalem. Maka ada peristiwa viral saat itu. Alani ina baru dope peristiwa virali uju bongo Yesus tu bagas nasida di Betania. Alani di pengok Yohanes di son nasi nunggul ni Yesus yang namate. Cuman yang sangat disayangkan dari Lazarus menurut cerita Yohanes di sini adalah kolam mangat dodongan ni Yesus di mana. Si Lazarus donganna mangan. Pai majora tipe ni mana na pinatorang si Yohanes bamangan. Napatulukon ada tipe Judas di sini. Alerak pola tabahas anggo si Judas. Ido makana rak sa hubah hujahan king sa tutaring tu Judas. Judas ini yang pura-pura keberatan tentang apa yang dikerjakan oleh Maria.
Ai basi pola diu se hommiaki. Ai sai gudang na pugus. Balanggu tu na pugus nile hommiaki. Ai sai yargai. Ya. Dia keberatan tentang apa yang dikerjakan oleh Maria. Saudara-saudara, naneng bahasota merhiti-hiti turpukon Maria. Bagaimana perjumpaan Maria dengan Yesus 1 minggu sebelum Paskah? Perjumpaan Maria dengan Yesus dalam waktu yang sempit sebelum Yesus disalibkan. Na perjulu di bagasa turpuki di dok. Gabe dibuat si Maria ma sahati mia nardus na arga na somarsaur. Sahati mia nardus na arga na somarsaur. Minyak yang murni. Hujaha di hata aslina na somarsaur dipakai pistokos. Cuma dengan pala manang napas manang nadaung mungkin adong dora hubungannya tu pistos. Pistos itu adalah iman haporseaun. Alani molo di patorang panurak Johannes dison kemurnian manang nasomar sauri dihubungkan dengan iman haporseaun ni si Maria. Alani i haporseaun ni si Maria do mangojar ibana membuat minyak nardus natung macayarga. Di hati Indonesia dido minyak harum wangi, minyak narwastu natung macayarga. Molo sekitar 300 dinar argana, mungkin molo dirupiahkan ratiki sekitar 250.000 mai 4 juta. Nanti boy aladong juta na di sini 4 juta ya. Dia makan hina holongan sahalak perempuan si Maria maka holongi Yesus digijang ni saluhuna niojar ni haporsiauna. Dia menuangkan minyak itu di kaki Yesus. Dia menumpahkan minyak yang mahal itu diojar ni haporsiauna. Itu menaking kodokon originalitasnya atau kemurnian minyak itu atau nilai minyak itu didorong oleh keyakinan Maria. Haporseaon ni si Maria do mangojari bana tu holong ni rohana mangusehom miyakitu Yesus. Dia tidak memperhitungkan untung rugi. Saudara-saudara, kasih itu atau kasih bukan kasih lagi jika memperhitungkan untung rugi dan semua cost untuk kasih itu. Dan holong ni rohana polibei moloni paretokon untung rugi dan biaya untuk membangun sebuah kasih itu. Sedangkan kolong ni rohani ama-ama do ina-ina tu anak konna dakya di paretokon. Sedia gudang hudupna, sedia gudang mudarna, sedia gudang sinamokna, laupa gudang gudakon ianak konna. Tak ya di paretokon. Alani i holong napolin siat ci Maria lau mamiyahi Yesus ima kasih yang tidak memperhitungkan untung rugi. Kasih memberikan semuanya dan hanya menyesal tidak bisa memberi lebih banyak lagi. Itu holong niroha. Maka saudara-saudara, kasih Maria di sini bukan kasih sisa-sisa. Alai holong nau marga, holong napolin, jala di papuli kibana tu Yesus. Mungkin barangkali ina marah. Nau marga di parnapuna honibana, jala los ido di pasahati bana tu Yesus. Orang doya ujaha sada berita. Nomor judul The Gift of the Magi, pemberian dari seorang magi. Adok sahalak pasangan, adok sada pasangan suami istri, jala posodo pe pasangan suami istri on, na baru marhasohotat dope, jala
tung marsiha holonga dona sida, cuman mereka miskin. Pogus do paropuani nang dohot bawai alai adong do keunikan nina sida jala adong do arta nina sida jala do arta na nombarga molo paropuani gajang obukna jala mungkin ala ni gajang ni obukna do haulionna. Jika rambutnya itu terurai, maka dia sangat cantik. Jadi di mahkota disitarupon diobuknaido anggo haulionna. Songonido nang amatai adong do keunikan adong do disipat-cipani mana sada arloji mas, dan itu harta warisan dari orang tuanya kenang-kenang adu tu ibanai. Jala memang hidup bapak nado holanodo nadong dia wamang betiuk maun arlojion so tung diga dicoon asa adok si panganommu alai tiu pomudon molo diberekoon ingotommu mahau cuma dibere ngamatai dang adong hiasan rambut ni itu anon tung maceuli do obukna ale dang adok kepeng lau manuhor hiasan rambut aru teh warni nasong kepi aru warna teh mibira madok salamat dokan non ya hiasan rambut niku majo dungi arloji nakaning dang adok talina holan arloji nai do adong anggota talina dang adong be alai memang pinggiran arloji dari mas si holdo rohani amat taon tu horonna hiasan rambut ni itu ani jala si holdo rohani itu ani tu horonna tali ni jam naon arluji naon dungi di lau macupakon Natal Roma itu ani arong dope hepeng na manang na $3 nai dungi lau may bana tu onan tiki karejo amatai dungi diga di simana mau bu na itu tukang salon mungkin lama besanggul seharga $20 dungi ditabai imana mai do hepeng nane sipat-sipan na sinaking dungi dituhori mana ma tali ni arloji lacir rohana dungi dung mula kamatai sa kerejo agak bornid do tarsonggok mai mana ma mereng ina taon sasitong nadang moru haulion ni natai di berengi mana tapi dia heran ngai dia nuaing jabulan ni nataon ubu na nagajangi dang moru haulion dang tapi dia heran hape nunga diga di simana arloji lau manuhor hiasan rambut ni natai dungi nanget-nanget badi dokon ni natai matu ibana ai di dia ubu mini namatai ngau garis nakani kasihan asa dok tali ni arlujimi asa tampak ko dungi dia ma arlujimi asa tabai tali naon dungi ro matai madok di dok tu mai buam hasian ngau garis benakaning asa adong hiasan ni mi asa tung macai uliho saudara-saudara memang dang efektif be mungkin ya mereka kehilangan arloji, mereka kehilangan rambut, tapi karena itu didorong oleh kasih yang sangat berharga, mereka tidak menyesal. Tolema molotuk suga jang biu mi, alitung macai ulihia do bereng, di korbatoni mana na along di ibana. Amat tapi nakaning sotung diga di cojamon pinna bapakna. Alai di korbat toni mana di asadok tu dirina ima natana nakaning. Maka saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, cinta sejati, kasih sejati dari Maria kepada Yesus memberikan yang paling berharga yang dia miliki. Hidup benarok nakaning na arga
namurni nakaning di hata aslina niojar ni hapor siaun nado, maka dia memberi. Cinta sejati tidak puas cuma memberi dari apa yang sudah ada. Cinta sejati pantang memberi dari sisa-sisa. Dan cinta sejati memberi diojar ni hapor siauna. Gimana perjulu berengota satu puki. Napa dua hot dihamukan hina holongan. Kasih Maria tidak mengutamakan rasa harga diri. Didok di baga satu puki dimiahi mapa ni Yesus ubu nama dibahen mangalapu. Saudara-saudara, di Palestina seorang wanita harus mengikat atau menyanggul rambutnya dan tidak pernah terurai. Ia tidak boleh kelihatan di tempat umum dengan rambut yang terurai. Maka bagi mereka rambut yang terurai adalah pertanda wanita yang tercela moralnya. Saudara-saudara, di sini Maria tidak menghiraukan harga diri lagi. Bagi perempuan Yahudi rambut yang terurai itu tercela. Bagi perempuan Yahudi rambut itu adalah mahkota. Maka dia tidak memperhitungkan, dia tidak memperdulikan apa kata orang bagi dia tentang kasihnya. Mungkin norma-norma di waktu itu ketika rambut Maria itu terurai, maka orang akan mencibir dia. Tapi saudara-saudara, saya udah kasih yang tidak mengutamakan rasa harga diri. Dilapu do Pak ni Yesus merhiti-hiti obukna. Nau mergaido di pasah hati bana tu Pak ni Yesus. Memang dah ngadong organ tubuh na sumangap do na lumea. Alai jumo ojo do tadokon molo masuk kita sudah bagas harus kita lepas kasut. Siapa tahu kotoran itu menempel di kasut. Ido natu moruk. Alai natu moruki nau marga do dibasi Maria laho mangalapu. Maka saudara-saudara, kasih Maria kepada Yesus tidak memperhitungkan penilaian orang lain. Kasih Maria kepada Yesus tidak memperhitungkan apa kata orang lain. Bama dohon ni halak. Asibata kamang doho takanang najuk-juk do kita berpikir apa kata orang tentang kita. Maka kita dibentuk oleh apa kata orang. Itu najuk-juk. Bukan diri kita dan kepribadian tak aslina. Tapi apa kata orang. Saudara-saudara, bila dua orang sungguh-sungguh saling mencintai, maka mereka hidup dalam dunia mereka sendiri. Mereka berjalan-jalan dengan santai di keramaian, dengan berpegangan tangan, tanpa memedulikan apa yang dikatakan oleh orang lain. Soalnya doa muna sebelum kita ya, melorap dongan nah, tanpa mempedulikan apa yang dikatakan oleh orang lain. Saudara-saudara, torop don waing kita halak Kristenon, torop don waing diha Kristenotaon selalu mengutamakan apa yang dipikirkan orang lain mengenai dirinya sendiri. Maka saudara-saudara, hiduplah dengan dirimu sendiri. Ya udah kocongonon, ego itu tidak bisa diubah. Dan mungkin berubah egoku, karena ego itu sudah dicipta. Yang salah itu adalah ego itu ketika berubah menjadi egoisme, menjadi paham. Ya. Maka jadilah dirimu sendiri. Di sini Maria tidak peduli dengan apa yang dipikirkan orang lain, tidak peduli dengan apa norma-norma waktu itu tentang rambutnya. Alaina sumangap di ibana, ido di bahen ibana, mangalapu Pak ni Yesus. Gimana berdua kom?
napatuluhon dihakam holong ni rohani si Maria ido toruk ni rohana. Saudara-saudara, adalah suatu kehormatan untuk mengurapi kepala seseorang, dan memang kepala lah yang diurapi. Dengan bangga pemazmur dalam Mazmur 23 katakan, dimiyaki hodo ulukku suksuk panginumakku. Psalm 20 ayat 5. Tetapi saudara-saudara, Maria itu tidak mengurapi kepala Yesus, dan itu tidak dia lakukan kepada Yesus. Ahamanian hurangna tusima jujung mima hubai Tuhan miak nardusna argaon alai daong. Biarpun itu yang paling mahal bagi Maria, tapi dia rendah hati. Dimiahi ibana dopak ni Yesus jala ubuk na mangalapu. Maka saudara-saudara, hal terakhir yang dipikirkan Maria adalah memberi hormat kepada Yesus. Maria tidak pernah mimpikan bahwa ia cukup baik untuk semacam itu. Maka pemberian Maria adalah penghormatan kepada Yesus. Ido makana ido Yesus tu si Judas diurut ni turpuki ai napataruhonau doi tu hatatanopih naibana napataruhonau pasobu maibana ai di paradi doi hiratuari hatatanopih ya atong dihamuak kana hinaholongan di bagasan goreng tu atta Yesus Kristus sian napiga tipe-tipe ni hal anak kaning saminggu sebelum Yesus tu Jerusalem. Nah pasti yang mau kita contoh adalah Maria. Na perjulu diojar ni haporsiaon nado holong ni rohana. Gimana perjulu? Didorong oleh iman dan percayanya kepada Yesus, maka dia mengasihi Yesus. Umarga sian mia nardusna argai, mahkotanya obukna ido di bahni mana mangalapu pak ni Yesus. Didorong oleh imannya, diojar hapor siapna. Maka saudara-saudara, ya kekristenan kita atau keanggota jemaatan kita manangna hak kristenota adalah didorong oleh iman kita, maka kasih itu adalah sangat berharga. Holong naum marga molo diojar sian hapor siau. Gimana perjulu? Kedua kon kasih itu tidak mengutamakan harga diri. Laki ngahudok kon ayo do hapor siauta apa kata orang. Tapi Maria daung molodung mengului mana di holong ni roha, bukan apa kata orang lagi, apa kata imanku. Baru hapor siau kutu ibana tu Yesus. Mungkin na torop aragu do peradi pamikiria taringo Tuhan Mesias on ibana. Alai Maria itu berani menentang norma-norma yang ada saat itu demi imannya kepada Yesus. Atung dapat dua hono nak kamang doh tak kainang, bukan apa kata orang lain, jangan dibentuk oleh kata-kata orang lain. Jadilah diri sendiri. Itu dah. Janganlah memang berpengaruh hal asing tu kita, tapi janganlah orang lain membentuk kita. Jadi mau orang lain do membentuk kita, gabi mubau baru kita. Ya mubau mubinereng, pahian ni halak, meribak-ribak, gabi meribak-ribak pahian niba. Binereng halak merdasi gabi merdasi iba. Ya. Apa kata iman kita? Itu dah. Bukan apa kata orang lain. Maka saudara-saudara, demi iman ini boy dorang menentang badai. Demi iman ini boy dorang menentang kebiasaan. Apalagi kebiasaan itu tidak pas.
Maka saudara-saudara, Maria itu dengan imannya itu, dia dibentuk oleh imannya sendiri kepada Yesus, bukan dibentuk oleh apa kata orang lain. Ini mana dah? Ya. Diterupuki dan apalah di patorang. Apakah dia mencela Marta? Apakah dia mencela Lazarus yang hanya makan? Dan dia tidak berbantah-bantahan dengan Judas. Dan apa lewat orang Yohanes? Alai mungkin nanang dohoni Yohanes taring utusi Maria, dia tidak dibentuk oleh orang lain. Dia tidak dibentuk oleh kebiasaan yang salah. Tapi dia imannya, kasihnya dibentuk oleh haporseaona. Napatuluhon jalalos naparpudima. Menarik don. Jadi digohi uap nimiakima bagasi. Digohi uap nimiakima bagasi. Anong ko penafsir madokon alani originalitas nimiaki angurhian. Alay adong ko penafsir madokon sepanjang ada kasih yang didorong oleh iman kepada Kristus, maka di situ ada keharuman. Bagas jorope salilingadong holong na nidorong ni hananyojar ni haporseao tu Kristus, di situ adong uap na hucus. Amin. Mauliati Tuhan dia sini rohami doho didenggan ni basam tikibongot tu bagas ni si Maria diojar haporseon na do Tuhan di pasahati bana mia nardus na argai diojar ni haporseon na do dilapu ibana marhiti-hiti ubuk na patmu jala diojar ni haporseon na do toru ni rohana do Tuhan pasahaton na duminggat tuho laos digohi uap na hucus mabagasi atok Tuhan songoci Mariai mahami holong ni rohanami mangojar ho tuhata tanomi laos marhamonangako ditaluho koha matiani gabi laos doho tami marhamonangan atong moladong holong ni roha diojar haporseaon laos disi doadong nang uap na hucus mauliate madidenggan ni basami. Amin. Tapasah mapiliatta maridi mahita. Sudah goluku
di bata ama nami na di benua kijang odo haroroan ni saluhut silehol-lehon na dinggad dohot nasauli basa na mauliutus upasat tami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho saya jalo may gabiwap na hutjus di julum pasu-pasu may jalaramo tiasa hupar hasia kami pilihan opati bulhon harajaummu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti toddim asalam hutadda hami godang ni silehol-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mangiduho may tadi tangiang atau patay. Aliyama nami na di benua kijang. Say pinurbadia maguarmo. Say roma harajaom. Say saut malomoni roham di benua tongosong na di benua kijang. Leho matu hami sadario kanguluas siapare. Say sama dosa nami songopanesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tu kami. Una kami tu gihot tu pangucunan. Peluam hami siap pangago. Ay horona puna harajaom. Rodi hasangapon salilim-lilim na asini rohani Tuhan Yesus Kristus holong ni rohani di bata ama dohot parsaoran ni tod di perbadia ima nama masu-masu hamu saluhukna damang dainang jemaat ni huriata mauliate ma di haret tauta di pertangyangata di bagasa bodarion amang inang do tita saluhu na adorang so mulak kita siap bagas joron di patu papanitia do konsumsi di habirang ni garejata